Mhaidin. Anois tá sé 24 nóiméad go 9 a chlog. Cá ngabhfaidh muid? Cén áit eile ach go Westminster. Is cearta duine iad cearta teanga agus tá cothrom na Féinne tuillte ag lucht labhartha na Gaeilge. Under the St Andrews Agreement of 2006, the British government pledged to introduce an Irish Language Act based on the experiences of Wales and the Republic of Ireland. Will the Minister uphold this commitment by introducing an Irish Language Act if power-sharing institutions are not restored within 6 months? I assume that that intervention contained a Liz Saville Roberts, caint ansin Westminster inné, Feisire Parlaiminte le Plaid Cymru agus í ag iarraidh ar an Rúnaí Stáit do Thuaisceart Éireann Karen Bradley Acht Gaeilge a chur i bhfeidhm. Is cearta daonna iad cearta teanga, a dúirt sí. Bhuel linn anois tá Ciarán Mac Giolla Bhéin, Bainisteoir Feachtasaíochta le Conradh na Gaeilge. A Chiaráin, is léir go bhfuil sibh ag iarraidh anois go n-imreodh daoine seachas, is dóigh, na feisirí parlaiminte atá ag Tuaisceart Éireann, agus níl mórán acu ann, tionchar ar bhur gcás. Gan amhras, tá muid ag cothú agus ag forbairt nascanna le feisirí i Westminster anois le cúpla bliain anuas. Gormlaith, dar ndóigh, thug muid cuairt ar Westminster ag deireadh na bliana seo caite agus tá muid i gcónaí i rith an ama, I mean, tá muid ag rá ón tús go lorgaíonn muid tacaíocht don fheachtas seo ó gach cearn agus ó gach páirtí agus dar ndóigh i gcás Plaid Cymru agus i gcás Liz Saville Roberts ach go háirithe, tá tuiscint domhain pearsanta acu ar thábhacht reachtaíocht teanga agus ar an difear dearfach ar féidir léi a dhéanamh i gcásanna mar seo. So mar sin de, bhí cineál bá agus tuiscint nádúrtha ansin agus ní raibh orainne dul isteach go mion sa chás, más maith leat, mar gheall ar an chúlra sin agus an tuiscint. Ach tá muid iontach sásta go bhfuil toradh anois ag teacht leis an obair sin atá ag dul ar aghaidh sa chúlra le cúpla bliain anois. Agus cinnte dearfa, hé brí cé méid aird a fuair brí na bhfocal, tugadh go leor aird ar gur labhraíodh an Ghaeilge i Westminster gon, ní hea den chéad uair ariamh ab ea, ach den chéad uair le breis agus scór agus 100 bliain ar aon nós. Sea, is cosúil go raibh duine eile a labhair cúpla focal i 1901, ach ó shin go cinnte, ó bunaíodh an dá stát anseo in Éirinn agus ó, dar ndóigh, ó bhí tionól ann nó aon rud eile, seo an chéad uair le breis is 100 bliain inar labhraíodh Gaeilge. Mar a tharlaíonn sé, bhí mé ag caint le Liz Saville Roberts le cúpla lá anuas agus tá Gaeilge líofa aici. D'fhoghlaim sí Gaeilge ar Ollscoil Aberystwyth mar aon leis an Bhreatnais. Mar sin de, ba rud iomlán nádúrtha di agus ní raibh mórán oibre le déanamh i gcúrsaí foghraíochta ná a dhath ar bith mar sin. Agus shíl sise agus mhol sise go raibh sé tábhachtach gur labhair sí cúpla focal, seachas a bheith ag caint ar rud teibí, ach gur chuala daoine goidé go díreach ar a raibh sí ag caint. Agus creidim go raibh an teachtaireacht a thug sí i nGaeilge b'fhéidir níos tábhachtaí ná aon rud eile, sé sin gur cearta daonna iad cearta teanga agus bhí an díospóireacht ag an am sin dírithe ar cheist cearta daonna mar gheall ar, dar ndóighe, an chumhacht. Bhí an Státrúnaí Karen Bradley, duine eile ar bhuail muid leo níos luaithe sa bhliain, bhí sise ag iarraidh reachtaíocht a chur fríd a thugadh cumhacht do na státseirbhísí cinnithe a ghlacadh, cinnithe i dtaobh ceisteanna mar atá ceisteanna cearta daonna. Mar sin. Insa chomhthéacs sin, bhí sé tábhachtach go raibh an cheist seo curtha chun tosaigh. Mar sin, cén bealach chun cinn atá agaibhse anois, a Chiaráin? An bhfuil sibh ag dul a bheith ag cur níos mó béime ar an ar gurb iad Westminster a rithfeadh Acht Teanga nó an bhfuil sibh ag iarraidh go ndéanfadh státseirbhísigh na cinntí sin anois sna Sé Chontae? Bhuel, ar bhealach, leanfaidh muid leis an bhrú in achan treo, más maith. An tseachtain seo caite, bhí muid amuigh san Eoraip ansin ag bualadh le Ard-Choimisinéir de chuid an OSCE ansin ar chearta an mhionlaigh agus bhí muid ag cur ina leith leis agus tá seisean ag dul, mar sin de, tá seisean ag dul sin a thógáil le rialtas na Breataine chomh maith. Mar aon doras atá againne, is ag deireadh na dála, níl feidhmeannas againn. Má bhíonn muid ag éisteacht leis na tuairiscí nuachta agus na cruinnithe atá déanta againne go rialta leis na páirtithe polaitiúla, tá an chuma ar an scéal nach mbeidh feidhmeannas againn go ceann tamaill eile. But tá pobal s'againne go fóill ag fanacht ar na cearta seo. Mar sin, buailfidh sibh ar chuile dhoras agus hé brí cén ceann is túisce a osclós. Ab in é an chaoi a bhfuil sé, a Chiaráin? Go díreach é, go díreach é. Tá brú le cur ó achan chearn. Is Rialtas na Breataine a thugann an gealltanas seo agus mar dúirt muid roimhe seo, chuaigh reachtaíocht fríd Parlaimint Westminster i dtaobh an Bhreatnais, i dtaobh Gàidhlig na hAlban agus ní fheictear dúinn nach féidir amhlaidh a dhéanamh i dtaobh na Gaeilge. Mar sin de, más gá é a dhul fríd sin, dar ndóigh rachaidh muid. B'fhearr linn go rachadh sé fríd Stormont ach níl Stormont ann agus ní bheidh go ceann tamaill. Mar sin de, cuirfidh muid an brú. Caithfidh muid an brú a choinneáil ar Rialtas na Breataine. Bíonn siad ag caint ar go bhfuil siad ag iarraidh rialtas buan a chruthú anseo. Ní féidir rialtas buan a dhéanamh gan aitheantas agus cearta a thabhairt do phobal na Gaeilge. Fágfaimid ansin ag an tráth seo, a Chiaráin, go raibh míle maith agat, Ciarán Mac Giolla Bhéin ó Chonradh na Gaeilge ag caint ansin linn. Bhuel, le gairid.